кулэ рифмаме инбам. Мӧзмыт но огшоры укыр, ярам ини, пумаз одно огшорые погыляно, шуэ шогез ымныр. Ма огшоры ук лёгам мус, омыр но огшоры, оло, куке тае мон валало, соин ик пуктӥсько пумпус. Ижкар шорысь пичи гинэ шутэтскон инты огдырлы литература салонлы пӧрмиз. Йыгаса пеле шуккись крезьгур интые кылбуръёс чузъяськизы. Анастасия Шумилова люкаськемъёслы «Ку» нимам бичетысьтыз кылбуръёссэ шара лыдӟиз. Мынам потэ вал кыӵе ке но пафосной, со туж медаз лу, мед со луоз сыӵе мылкыд, капчи, огшоры, малы ке шуоно. И вот возьматэм, может, потэ вал тоже, что кылбуръёс вообще соос олокытын но улыны быгато. Барын но, библиотекаын но, кыӵе ке но музейын но, кырын но, котькытын. Кылбуръёс вискын юанъёслы валэктонъёс, Анастасия Шумиловалэн кылбуръёсызъя гожтэм кырӟанъёс. Егитъёслы матын луись амалэн электрон гуръя чузъяськись кылбур авторлэсь малпанзэ мукет сямен усьтыны юрттӥз, выль шӧм пыӵатӥз. Пӧрме туж сыӵе гурезъя, кылъёсызъя туж малпаськон, сыӵе кырӟан, кудзэ со мыным на самом деле туж виль, тани мынам мукет взгляд на музыку, а соослэн абсолютно мукет, и мон как бы кырӟасько, и мыным туж кельше. Классика литература вылын будэмъёслы, арлыдо лыдӟись-кылзӥсьёслы бичетэн тодматскон вылысь быръем инты но, кылбуръёслэн пуштроссы но, книгаысь суредъёс но валантэмгес но потозы дыр. Но сыӵе туала егитъёслэн дунне культура шоры учконзы, шуэ Анастасия Шумиловалэн анаез. Туж ведь сое секыт валаны, если тон тодӥськод греческой мифологиез, ну, вообще уд лыдӟиськемын ке вал, даже игра слов но со шуса, в общем, ну, сыӵе, ну, в общем-то, валаны, со кылбуръёсты валаны, действительно, ачид но туж лыдӟиськемын и туж валась адями луыны кулэ. Ватсалом на, матысь дыре Анастасия Шумиловалэн «Ку» нимам кылбур бичетэныз лыдӟисьёсты тодматыны чаклало Йӧскалык библиотекаын но. Светлана Белых, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.